Lamsogo ani YouTube channel o. Ang tini time and work maths concept nongno tini concept clear khai rwnai. Omo bebak chakri porikhani bagwi belai khe nangkukmani, Tripura Police wngthung, Jail Police wngthung, ba any chakrini bagwi belai khe nangkukmani. So swkang ang concept no swkang sanai, norok abo kaham khe bujinani chaitokdi. Hwnkhe bisi kok sayawi video no start khaisinai. Time and work mane, time mane somoi, work mane samung, mane jora tei samung. Hwnkhe romdi chini ro A bai B. Hwnkhe A ekdino duita table khai mano, duita table swnam mano. Hwnkhe tei kisa tongo B, bo kisa norom borok ba, norom borok bagwi ekdino ekta table no khai mano. Hwnkhe A 7 dino koita table khai manai? 7 duani 14ta table. Mane time khe kom, samung khe bini kwbang. Hwnkhe B 7 dino koita khainai? B 7 dino satta no khai mano. Bo time khe kwbang nakha, samung khe bini kom. Hwnkhe omo hai khe bo no question phaio, A is to B efficiency, omo khe A duita jodi khai mankhe B kaisa khai mano, mane B kaisa khai mankhe bini dui gun A samung khaio. Hwnkhe A duita khai mankhe bini time khe kom nango. Hwnkhe B jodi ekta khai mankhe bini time khe kwbang, samung kom wngo. Omo hai khe bo phaio nongni equation o. Time and work ulta, time and efficiency bo obo ulta wngnai. Romdi kebo keram borok kaisa jaga sogwi nangkhe bo datino sogwi nai kharwi, hwnkhe kebo londa borok kharwi bo doi sogwi ya wngnai, mane bini time bisi nanai. Omono time and work, time efficiency bebak ulta. Hwnkhe norok o question naidi, kunu samung A 12 dino, B 15 dino khai mano hwnkhe A bai B koi dino khlai manai? Hwnkhe A 12 dino khai mano, hwnkhe B 15 dino khai mano. Hwnkhe 12 15. Hwnkhe 12 15 ni LCM ba losago chwng khainai. 12 bai 15 ni losago bwswk wngnai? 12 oro 15. 2 bai 2 bai 2 bai thaya, 3 bai 3 chaira 12. 4, 3 pasa 15, oro 5. Hwnkhe 2 bai rwnai, 2 dugani 4, 5, oro 5, 5 wng tongnai. Hwnkhe 5 dugani 10, 10 dugani 20, 3 kuri 60. 12 bai 15 ni LCM ba losago hwnkhe 60. Chwng oro swinai 60. Hwnkhe 12 bai bwswkno puron rwkhe 60 wng. 5 barong 60, oro puronai 5. A 5 unit samung khaio, ba pasta table khaio hwnwi uansukdi. Hwnkhe B 15 bai 4, 4 15 60. B 4 unit, A 5 unit. Hwnkhe A B ek tre borok kwnwi koi dino ses khainai hwnkhe oro plus khaidi, 4 bai 5, 9. Chwng 9 bai 60 no bak rwnai. Hwnkhe bak rwi mekong kisa chikon khaidi. 9 no chwng tamo khaiman, 3 dirika 9. Hwnkhe 60 no 3 kuri 60. 3 kuri 60. Hwnkhe 20 bage, 20 bage 3. Hwnkhe omono tanodi, 3 soi 18, 6. Hwnkhe chwng oro swinai 6 somosto, hwnkhe 6 somosto 2 bage 3. Omono omoni right answer. Chwng next question ni solution khainai. Next question thanai. Oro naidi, poredi proshno, A 10 dino, B 15 dino khaimankhe A B koi dino ses khainai? Ekoi no same question nakha. Nongno tei concept clear khaina bagwi A 10 dino, B 15 dino. Omono LCM bwswk, LCM khaio nai chwng ba losago, 10 bai 15 ni losago, 10, 15. Omoni losago hwnkhe 5 bai rwnai, 5 duguni 10, 3 pasa 15. Tei thaliya, 3 duguni 6, 5 6 30, mane 30 ong. 10 bai 15 ni losago hwnkhe 30. Hwnkhe chwng oro 30 swinai, 30. 10 bai bwswkno puron khe 30 wng, 3, 3 10 ong 30. Hwnkhe A 3 unit samung khai mano, hwnkhe B 15 duguni 30, 2, 2 unit. Hwnkhe borok kwnwi koi dino ses khainai, koi dino khai manai, hwnkhe 5 bai, 5 bage 30 no bag rwnai, 6 dino. A bai B 6 dino samung ses khai manai, ba samung khai manai. Omono omoni right answer. Chwng next question digi thalai rwnai, omo naidi. Kunu samung A B 10 dino, B saichung 15 dino khlai khe A samung koi dino ses khainai? A bai B, A plus B, A bai B 10 dino samung khai mano. Hwnkhe B saichung 15 din bai khai mano. Tola B swinai, B, B 15 din bai khai mano. Thaichungo chwng LCM nakha, oni LCM 30, 3 10 ong 30, oro 3 wngnai. Oro 3, 3 10 ong 30, 15 dugani 30, oro 2, mane 2 unit. Uttor naidi, A eka kajti koi dino ses khainai, A saichung. Hwnkhe omo chwng oro A bai B tinta khaio, hwnkhe B saichung se duita, hwnkhe A ni bwswk wngnai ekta se, hwnkhe oro 30 bage 1, hwnkhe A saichung 30 dino khai manai, omono omoni right answer. Hwnkhe tinini bagwi o chwngno kha khlaio norok concept no buji mankha na. Ang tini just basic question se twi phaikha, karon norokni concept clear khaina bagwi. Ang teibo kwtal kwtal video twi phainai, norok channel no always naidi, tai subscribe khaidi, tai share khaidi, hambai.